2008, kui ma olin mereväes juba ja läksin Koplist koju, vorm seljas, siis tuli vastu üks meesterahvas, ütles, et kuule, jäta ikka mõni amet meestele ka. Ka põhimõtetega inimesed võivad oma põhimõtteid muuta ja arvamust, et nii Afgaanis tuli mul üks rühmavanem ligi, küsis, et ma tohin suga pilti teha, et nii kõva mutt, et tema arvas kunagi naiste kohta ei ole kaitseväes. Miks te arvate, et mehe elu on odavam kui naise elu? See on sama väärt. Elagu iseseisev ja sõltumatu Eesti Vabariik. 1991. aasta lõpp. Taas iseseisvunud Eesti Vabariik alustab kiirkorras oma kaitseväe taastamist. Juba mõne kuu pärast toimub esimene kaitseväe paraad. Kuid läks veel mituteist aastat, enne kui naisi hakati nägema meestega võrdväärsete võitlejatena. Täna jutustame 3 naise loo, kes on aidanud muuta Eesti kaitseväge. Need on Rutt, Julia ja Ingrid. Neist seni pikima karjääriga kapten major reservis Ingrid Müüling alustas oma teekonda 1994. aastal piirivalves. Piirivalves ma mäletan ühte nõupidamist, kus oli ka jutuks, et naised meil passe juba kontrollivad, aga et võib-olla võiks mõelda ka sellele, et äkki patrulli või et ei, et kuulge, et teisel pool on venelased. Et saage aru, et kui nüüd meie poolt piiri lähevad naised patrulli, venelased naeravad kõhud kõveras. Ja tõenäoliselt nad oleksidki seda teinud. Pärast paari aastast teenistust piirivalves tundis Ingrid, et tema kirg on kaitsevägi. Ma oleks olnud nõus kõigega, igasuguse väljaõppega, sealhulgas minekuga ajateenistusse või mingile muule kursusele. Aga hakatuseks ma kirjutasin avalduse. Palun mind võtta tegevteenistusse ja siis avaldus jõudis ühe kõrge ülemuse lauale ja ma nägin, et kuidas see ülemus läks tuppa, luges minu avalduse läbi, tuli välja see avaldus käes ja tõmbas selle pooleks. Ja see oli nagu selline hetk, kus ma sain aru, et see oli isegi väga naljakas, et inimene nii palju minu väikese tagasihoidliku avalduse peale enesevalitsuse kaotas. Selline oli 90ndate teises pooles suhtumine Eesti sõjaväe naistesse. Nende roll Eesti kaitseväes on olnud keeruline. Nende soovide ja vajadustega pole alati arvestatud. Nad on pidanud oma õiguste eest ise võitlema. Ma mäletan, kui mina tulin missioonilt, ma olin kullipildur ja minu rühm pidi otse minema Iraaki, aga terve rühmast jäin maha mina. Ja mind jäeti maha, sellepärast öeldi, me ei ole veel valmis naisi kastist tagasi saada. Ja mina jäin üksi ja minu rühm läks ära ja järgmisena Rutt lõi seda võimalust endale ja saigi esimene naine, kes läks reakoseisus missioonile. Mina jällegi mäletan, et nemad tegid siis tegelikult selle kõva aluspõhja. Noorem seersant Rutt Tiik teenis Eesti kaitseväes riiki aastatel 2005–2015. Vaatamata sellele, et Rutt oli läbinud ajateenistuse ja täitnud ka kõik muud tingimused, ei olnud aga kaitseväe juhatus valmis teda sõdurina Iraaki ega Afganistani missioonile saatma. Mina hakkasin sõdima, ma ei ole nõus, ma olen läbinud väljaõpped, ma olen teinud kõik nagu mees, miks ma ikka ei saa. Mis õigusega mulle väidetakse, siis tuli mängu Ingrid. Ingrid koputas härra kindralile õlale ja ütles, et ärme hakka kaklema, ärme hakka sõdima, et midagi ikka peaks võimaldama nagu selle asja eest ka, nagu mis ma olen läbi teinud. Siis me panime küll seljad kokku ja rääkisime ikka ühe, teise ja kolmanda ülemaga, et Rutt ikka peab sinna missioonile saama ja ei saa naisi välja lülitada, et mis me siis nüüd edasi teeme, et nii ongi, et naised saavad ainult väljaõppes käia, aga kui missioonile minekuks läheb, et siis ei lähe. Enne seda sai naine ajateenistusse ainult susserdamise teel. Aga ka minul öeldi ajateenistusse mineku mõtte peale, et kuhu sa trügid ja miks sa trügid ja ma sain tänu tutvustele, mul oli oma küla mees, sõbranna isa oli Raplamaa maleva peastaabi ülem Kaitseliidus siis ja tema soovitusega.
Vaid 19-aastasena tuli Rutil värske kaitseväelasena enda tõestamise teekonnal läbida valus kogemus. See oleks võinud tema karjäärile mõjuda hävitavalt. Noore naisena ei sööndanud ta minna oma ahistaja vastu kohtusse, kartes kaotada kaitseväe usaldust. Ometi otsustas ta sellest nüüd rääkida, sest ta tahab noori naisi hoiatada. Ahistamist võib ette tulla igal pool, mitte ainult kaitseväes. Kaitseväes on asjad nagu natukene rangemad ja natukene minu kui naise jaoks natuke ootamatum, kuidas keegi ülem võib hakata sind seksuaalselt ahistama. Et kui sa oled 19 ja väga noor ja rumal alles, siis sa ei oska midagi teha, ei ütleks, et keegi ei saanud aru või ei teadnud teistest ülemustest. Kõik teadsid, kõik olid kursis, mis toimub, pandi ka irooniaga puid alla, et tee nii ja tee naa ja äkki siis leebub või ma ei hakka koledasti ütlema, anna kätte . Kuna Ruti kogetud ahistamisjuhtumi üksikasjad on kuni 2025. aastani salastatud, ei saa ta avaldada kõiki detaile. Küll aga saab ta jagada lugu üldisemalt. Liikusin struktuuris uude kompaniisse peale väljaõpet siis rahuoperatsioonide keskuses ja määrati mind rühmaülem autojuhiks. Oli ohvitseride pidu, mis autojuht siis näiteks peaks öösel viima inimesi koju näiteks peolt. Ja ka seal nagu härra ülem siis üritas nagu metsa suunata, et me võiks rääkida ja värki-särki, et mina ütlesin, mul on konkreetselt punktist A punkti B, sõidan kasarmu ja selle biopaiga vahet ja viin võib-olla koju ka linna, et see ei ole kaugel. Aga mitte nii, et me peame kahekesti kuskile metsa vahele sõitma ja pärast ka veel näiteks kui me jõudsime väeosa territooriumile autoga, siis kutsuti kantseleisse või kabineti siidrit jooma, mida ma ei olnud ka nõus, sest ma olen ju kaine autojuht, ma pean ju sõitma veel. Siis ma julgen seal oma toas tükk aega isegi magama jääda, mis sest, et ma panin ukse lukku. Kuid kestnud ahistamine sai lõppu ühel kevadisel õppusel, mil ülem andis Rutile kiusu pärast järjest käsklusi, mis ei laseks tal magada. Ühel hetkel, kui tuli järjekordne käsk rooli istuda, katkes Ruti kannatus. Aga see asi eskaleerus plahvatusega niimoodi, et karjuti mulle näkku, et sa ei täida mu käsku ja hakkad mulle vastu. Ja mina vastasin, ei, see on pahatahtlik käsk ja ma ei ole võimeline praegu autot roolima peale 48 tundi ülevalolekut. Ma olen ohtlik teistele liiklejatele, ma teavitasin, et ma ei ole võimeline, see on Eesti Vabariigi põhiseadusega vastuolus. Ja siis juba edasi tuli kompani ülem järgi ja viis eemale lihtsalt magama ja pärast kirjutasin seletuskirju. Õnneks see südikat naist ei murdnud. Ta otsustas end tõestada ja töötas enda Eesti kaitseväes ametlikult esimeseks naissoost soomukijuhiks. See oli ka jällegi omaette tõestamine, et ma algul tegin seal kaitseväes, tegin C-kati juurde endale. Siis ma sõitsin tükk aega unimoogide ja mannidega, mis on veoautod, mõni väiksem, mõni suurem. Ja ega soomukit ikka ei antud nagu selles suhtes, et sõida nende veoautodega ja ole mõnus. Ja siis ma käisin tsiviilis raskeveo tehnikafirmas, olin buksiir veoautojuht. Sõitsin Rootsi Norra ja osalesin ka saates Võta või jätta kohvrite valimises ja seal oli buksiirauto ülesanne ka ja seoses sellega siis muidugi, mida kõik nägid, et Tiit teeb tsiviilis sükseid lugusid, siis pärast kaitseväkke tagasi naasedes mulle põhimõtteliselt visati need soomuki võtmed, et see võib sõita küll. Veel enne Rutti aastal 2000 liitus kaitseväega vanem seersant Julia Aminova Avamaa. Tema kohta võiks öelda naine nagu tank. Ta armastab distsipliini, korda ja mis sealt salata, vormi. Julia teadis tegelikult juba väikese plikatirtsuna, et tema tulevik on seotud riigi kaitsmisega. Olen kasvanud kinnises kaitseväe linnas nagu Paldiski ja kogu aeg ümberringi olid kaitseväelased ja vorm ja võib-olla juba sellest momendist
tuli siuke tahe olla ka sama ilus vormis ja olla tugev ja siis juba kooliajast 9. klassis juba hakkasin uurima, kuidas saab kaitseväkke. Julia on käinud 2 missioonil. 2003. ja 2006. aastal Kosovos. Missioonid Kosovos olid seotud 2 rahva vahel seismine, see tähendab, et masside maha surumine, kui läheks kaklemiseks, selle jaoks meil olid osaliselt väljaõppe seotud rajotiga. Rajot on massi maha surumine juhul, kui läheb kaklemiseks. Ja selle jaoks osaliselt meid õpetati mitte karta tuld. Meid pandi seina äärde ja üle pea visati Molotovi kokteili. Me pidime seisma mitu sekundit, siis me tulime välja sellest tulest ja viskasime pikali juhul, kui me põlesime, et käisid tulekustudiga üle jange kõik. See on selle jaoks, et mitte karta juhul, kui keegi massist viskab vastu sind mingi kõlavat asja. Ta oli üks vähestest Eesti naiskuulipilduritest, kes on käinud kompanii koosseisus missioonil. Täisvarustus, sõdurivarustus, mis missioonil kaasas on, see on kuni 60 kilo. Mul selles oli Galil, täiskuus kuni 10 salvet, kuni 10 linti ka. Samuti olin kuulipildur parameediku kott vahepeal, kui oli vaja veel, ja raadiojaamad, piisavalt varustus, mis oli ette nähtud jaotasemel. Nii võitlesid naised endal õiguse käia meestega võrdsetel alustel missioonidel Iraagis ja Afganistanis. Neil olid käes esimesed olulised võidud. Naisi on vaja üksustesse Araabia riikides, just sellepärast ongi naiste läbiotsimised, informatsiooni saamine, oovi laskmine üldsegi, et kari mehi ei lähe oovi, kui on ainult naised ja lapsed kodus. Ja mul oli ka nagu üks vahejuhtum, keegi tuli tähtsat infot tooma meile ja ma võtsin isegi vist kinda käest ära, nagu et tavast meil on need kindad käes on ja andsin kätt siis ja ta võttis käe ja siis pani pärast niimoodi südamele. Minu suur hirm, mis nüüd saab, et mis see tähendab. Siis pärast tõlkis mulle ära, et see tähendab nagu austus sinu vastu, et see oli juba päris äge, et vau, ei sülitatudki mu peale. Meeste austusavalduste kõrval tuli naistel tegeleda ka ebaviisakate ettepanekutega. See oli nendega huvitav, et kuidas nagu vahet teha, et kas nad niisama üritavad külge lüüa või et, et mis on nagu selline lugupidav käitumine. Et et kui öeldi, et soovin teiega abielluda, siis see ei olnud kindlasti mingi viisakas ettepanek, et see oli ikka üsna ebaviisakas ettepanek ilusate sõnadega öeldud. Ja sellest tuligi nii aru saada, et mingi vastava naljaga siis vastata. Aga kui ta ütles, et my sister ja ütleme, kätt ei kippunud pakkuma väga. Et siis see oli lugupidav käitumine. Estkoi 9 ridades Afganistanis käinud Rutt ja samal ajal Kaitseväe pressijaoskonna ülemana töötanud Ingrid said tunda ka võitleja elu kõige valusamat poolt, kaotust. Eriti karmilt on mõlemal meeles 2009. aasta 15. detsember. Meie käisime 2009 siis Afgaanis peale väga rasket kompanit Estkoi 8, kus oli väga suured kaotused, siis meie kompanii sai ka paraku nagu halva kogemuse osaliseks siis sellepärast, et kuna meie baasi ümbrus, kuhu me sisenesime, oli mineeritud väga tugevalt IED-dega, lõhkeseadeldistega, siis meie kompanii kõige noorem liige, 19-aastane sai hukka. Loomulikult peame me küsima tänasel päeval seda, millega on õigustatud need kaotused ja mida me peaksime tegema edasi. Afganistanis on langenud 7 Eesti kaitseväelast, neist 4 tänavu. Mina olin sellel hetkel QRF-is, mis tähendab siis Quick Reaction Forces, ehk siis me peaksime olema esimesed, kes lähevad abi osutama või sõidavad siis nagu masinaga laagrist välja, et ära tuua näiteks, kui on haavata saanud. Aga kui see raadiosse tuli, siis põhimõtteliselt seal ei olnud enam, me olime juba masinal ja väravas, aga siis tõmmati tagasi, et ei olegi mõtet minna, sest et seal ei ole midagi enam päästa. Et
no tunne on ikka jama, sitt. Kohe järgi sai ka üks väga raskelt haavata ja vigastada. Ja mis selle nagu, oligi väga raske noortel poistel, kes olid nagu koos olnud meie kompanii ajateenijad, 90%, siis nagu ma ütlesin, läksid otse meiega missioonile oma valikul. Siis ma leiangi nagu, et võib-olla see, et mind kohe või siin näiteks ei lastud missioonidele, võib-olla tegigi meid nagu mind kindlasti kohe küpsemaks nagu selles suhtes, kuidas käituda missioonil. Minu väga vahetu ülesanne oligi selliseid raskeid juhtumeid kommunikeerida, aga selle noore puhul, kes oli 19-aastane, ma veel tundsin mereväes, töötas tema isa, nii et ma olin selle isaga koos töötanud ja mõtled, et nüüd oleme siis nii kaugel, et meie laste vanused hakkavad surma saama. Ja ma mäletan neid ärasaatmisi, neid oli 2 tükki, oli talvel hästi külmal ajal, et üks oli selline riiklik matus Jaani kirikus ja siis edasi, kuna ta oli Saaremaalt pärit, oli ärasaatmine ka Saaremaal ja seal mulle tundus, et oli küll tulnud pool Saaremaad sinna kirikusse kokku, et saarel ikkagi oma inimesi ja oma külapoisse, et neist väga hoolitakse. No meie saime matust elales, kui me tulime missioonilt koju. Kuigi iga kaotus on valus ja naistele oma jälje jätnud, mõistavad nad, et see on osa elust. Eriväelase tööülesannete hulka kuulub ka raskuste seljatamine. Siiani on Eesti kaitseväes vähem naisi kui teistes Euroopa sõjavägedes. Vaid iga 13 tegevteenistuses olev Eesti kaitseväelane on naine. Naisi on kaitseväe tegevteenistuses selle filmi valmimise hetkel 286. Naiste osakaal tegevteenistuses olevatest kaitseväelastest on 7,8%. Viimaste andmete järgi alustas ajateenistuses 51 naist, kellest lõpetas 36. Filmi valmimise hetkel on ajateenistuses 42 naist. Need numbrid on väga imelised, ütleks mina, et kui me alustasime 10 aastat tagasi, siis põhimõtteliselt ju käputäis naisi, kes kõik on kindlasti oma panuse ja jälje jätnud igale ülemusele ja ka ütleme siis nagu uutele naistele nagu nõu andnud või nagu tüdrukutele, kes sooviksid teha seda sama, mis me oleme teinud. Kui nüüd teha naistele kohustuslikuks, ma arvan, et siis siis ei katkestaks keegi. Siis mehel ei lähe. Siis lähevad kõik naised. Ingrid, Julia ja Rutt teavad ja on omal nahal kogenud, et muutused tulevad aeglaselt. Kuid vaadates sellele ajale tagasi, on nad uhked selle üle, mida saavutasid. Naised on kõvad mehed, et seda saab ütelda küll ja sellist üksteise toetamist ja mõistmist on. Kindlasti võib olla meeste jaoks see on, kui naine ees, siis mees peab ennast pingutama rohkem. See, ma arvan, mehi ka lükkab olla parem, tugevam ja motiveerub.